Ketika disatukan zaman Sayyidina Umar, salat tarawih di belakang satu imam, kata Sayyidina Umar mengatakan, ni'matul bid'atu hadhihi. Sebaik-baik perkara baru yang aku buat, yang itu adalah baik, adalah ini, yakni menyatukan salat qiyam, salat tarawih di belakang satu imam, yaitu di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, setelah wafatnya Sayyidina Umar, ketika melihat masjid-masjid sudah mulai ramai dengan kaum muslimin salat berjamaah, maka mengingati siapa orang pertama yang memulakan salat secara berjamaah, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Ali mengatakan, semoga Allah menerangi kubur Umar seperti mana beliau sudah menerangi masjid-masjid kami. Berlaku di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wa ardhah, di mana didapati di masjid ketika itu ramai kaum muslimin mengimarahkan malam dengan salat di masjid, tetapi secara berasingan, yakni tidak dilakukan salat di belakang satu imam, berpencar-pencar. Kemudian Sayyidina Umar melihat untuk dijadikan sholat ini daripada berasingan, masing-masing sholat bersendirian, baik disatukan di belakang satu imam. Maka dilantik seorang imam oleh Sayyidina Umar untuk menjadi imam dan kaum muslimin menjadi makmum. Bermulalah di zaman Sayyidina Umar sholat tarawih dilakukan secara berjamaah sampai zaman sekarang. Adapun di zaman Sayyidina Abu Bakar dan di zaman Rasulullah, bila mana bulan Ramadan kaum muslimin melakukan salat qiyam, tapi secara berasingan lah, sendiri-sendiri atau walhasil bukan di belakang satu imam. Sampai zaman Sayyidina Umar. Ketika disatukan zaman Sayyidina Umar, salat tarawih di belakang satu imam, kata Sayyidina Umar mengatakan, ni'matul bid'atu hadhihi. Sebaik-baik perkara baru yang aku buat, yang itu adalah baik, adalah ini, yakni menyatukan salat qiyam, salat tarawih di belakang satu imam, yaitu di zaman Sayyidina Umar ibn Khattab. Sayyidina Ali bin Abi Thalib, setelah wafatnya Sayyidina Umar, ketika melihat masjid-masjid sudah mulai ramai dengan kaum muslimin salat berjamaah, maka mengingati siapa orang pertama yang memulakan salat secara berjamaah, yaitu Sayyidina Umar bin Khattab. Kata Sayyidina Ali mengatakan, semoga Allah menerangi kubur Umar seperti mana beliau sudah menerangi masjid-masjid kami. Yakni disebabkan oleh kerana setelah zaman Sayyidina Umar, masjid itu sudah dilakukan seterusnya, dan di mana-mana tempat salat tarawih dilakukan secara berjamaah dan berterusan sampai wafatnya, sampai zaman sekarang. Maka di antara luahan Sayyidina Ali ketika melihat masjid pada ketika itu makmur dengan orang-orang salat qiyam di bulan Ramadan, maka Sayyidina Ali mengingati siapa pemula yang buat itu adalah Sayyidina Umar, didoakan oleh Sayyidina Ali. Maka dengan demikian digalakkan bagi laki-laki untuk mengimarahkan salat tarawih di rumah Allah Subhanahu wa ta'ala. Bagi perempuan secara umumnya adalah diperbolehkan, disebabkan oleh kerana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, la tamna'u ima Allah masajidallah. Kamu jangan halang hamba-hamba Allah perempuan untuk pergi ke rumah Allah, yani untuk pergi ke masjid, salat di sana. Secara umumnya adalah diperbolehkan dan mendapat ganjaran ketika melangkah menuju ke masjid, mendapat fadilah untuk fadilah jamaah bila mana melakukan salat berjamaah. Hanya bagi perempuan hendaklah menjaga beberapa perkara yang perlu untuk diperhatikan dari segi adab dan sopan santun dalam perjalanannya menuju ke masjid atau ke surau untuk salat tarawih. Baik itu daripada
pakaiannya yang sempurna, daripada perhiasannya yang sederhana. Kemudian keselamatan untuk pergi ke rumah Allah. Mungkin kalau nak pergi sendiri dalam keadaan malam, driving, mungkin kawasan yang dilalui perlu untuk berhati-hati di situ. Hal-hal yang seperti ini perlu diambil perhatian, dan juga perlunya memaklumkan kepada yang dia bertanggung jawab kepadanya. Kalau itu suami-suami, kalau ayah-ayah, untuk memaklumkan akan kedatangannya ke rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ada hal-hal yang mengganggu kepada perempuan untuk pergi ke masjid, maka hendaklah dia melakukan salat tarawih di rumah. Yang penting salat tarawih dilakukan, baik itu di masjid atau di rumah. Adakah saya dikira sebagai seorang yang zalim sekiranya saya hanya meraihkan atau melayan orang-orang yang saya suka? Contohnya, menyediakan makan, minum, dan tempat tinggal yang selesa dan berusaha membahagiakan mereka. Sedangkan pada orang yang saya benci, saya tidak kisah atau hirau untuk menyediakan perkara-perkara di atas, disebabkan perasaan benci dan mereka sangat berkecil hati dengan saya. Naam. Kalau namanya tetamu, maka tetamu mempunyai hak untuk dilayan dan dihormati, walaupun tetamunya itu banyak salah kepada kita. Ya. Man kan yu'min billahi wal yawmil akhir falyukrim dhaifahu. Siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, maka hendaklah dia melayan kepada tetamunya. Bahkan di dalam tafsiran firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, la yuhibbullahu al-jahra bis-su'i illa man zulim, minal qawli illa man zulim. Allah tidak suka kepada orang yang menzahirkan kata-kata jahat atau kata-kata yang tak baik, makian. Tak boleh untuk mengatakan kata-kata makian kecuali kepada orang yang dizalimi. Yani orang yang zalim itu boleh mengungkapkan kata-kata yang kurang manis kepada orang yang zalim. Salah satu penafsirannya adalah orang yang zalim kepada tetamunya dengan tidak melayan, maka orang yang tetamunya itu berhak untuk menuntut kepada tuan rumahnya dengan mengingatkan, bahkan orang lain bertanggung jawab untuk mengingatkan kepada tuan rumah melayan kepada tetamunya. Satu hari Nabi SAW ketika pergi ke umrah dan diberi batasan limit masa berada di Mekah selama 3 hari disebabkan oleh kerana perang dingin yang ada antara kaum muslimin dan orang-orang kufar, orang kafir di Mekah. Jadi masa itu Nabi diberi visa 3 hari saja di Mekah. Selepas itu disuruh keluar. Maka pada hari yang ketiga Nabi menikah dengan Siti Maimunah. Dan hari itu adalah hari Walimatul Ursi, kenduri kawin Nabi SAW. Hari yang ketiga, yang mana pada hari itu juga Nabi kena mesti keluar mengikut perjanjian yang disepakati antara Nabi dengan kaum musyrikin di Mekah. Saat Nabi sedang meraihkan Walimatul Ursi, datang utusan daripada Mekah ke kemah Nabi SAW, dan di situ dia bersikap kasar kepada Nabi dan mengusir kepada Nabi. Kemudian Nabi memaklumkan, meminta ekstra waktu karena hari ini adalah hari perkahwinan, dan wakil atau delegasi daripada Mekah ini tidak mengizinkan. Diminta juga Nabi diusir, suruh keluar. Maka ada seorang sahabat di sebelah Nabi memarahi kepada orang kafir tadi yang marah kepada Nabi SAW. Ketika sahabat itu marah, walaupun sahabat marah itu untuk membela Nabi dan juga memaklumkan ini hari istimewa bagi Nabi,
Dan bahkan Nabi jemput itu orang kafir Quraisy untuk makan bersama. Dia tak mau juga. Ketika sahabat itu marah kepada orang kafir Quraisy tadi, Nabi mengatakan kepada sahabat, Nabi mengatakan bahwasanya tetamu itu mempunyai hak selagi masih di rumahnya. Dan walaupun ini tetamu datang mengusir kepada Nabi, tetap dilayan dengan baik dan tidak boleh melayan tidak baik kepada tetamunya walaupun tetamu itu datang untuk mengusir kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faham dong? Idan ini secara general layanan kepada tetamu ya. Adapun tetamu ini dilayan istimewa selama 3 hari. Setelah 3 hari bukan dihalau tetapi dilayan biasa, atau nak dilayan istimewa terus tak apalah, tapi hak tetamu dilayan istimewa selama 3 hari. Membeza-bezakan di dalam layanan bila mana dimaksudkan untuk merendahkan yang satu dan menyanjung yang lain dengan sengaja seperti itu, maka kesalahannya kepada penilaiannya untuk merendahkan tetamu itu. Tetapi bila mana melihat ini tetamu levelnya dilayan seperti ini, yang tetamu ini levelnya dilayan seperti ini, maka dalam hal ini tidak ada diskriminasi karena masing-masing dilayan mengikut kedudukannya tanpa ada penghinaan kepada salah satu daripada keduanya. Ini yang menjadi ukuran kepada kita. Kalau yang dimaksud di dalam menghina kepada tetamu yang yang dibenci atau yang ada masalah dengan dia, kalau maksudnya penghinaan, di sini yang tidak diperbolehkan, bukan masalah layanannya tapi niatnya itu untuk menghina kepada tetamu tersebut. Faham tom? Idan dalam hal ini bila mana kita melayan kepada tetamu, ditempatkan tetamu sesuai dengan kedudukannya. Anzilun nas manazilahum, tempatkan orang itu tepat kepada tempatnya, kata Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pada masa yang sama berusaha untuk tidak menyimpan kebencian kepada sesiapa, disebabkan kebencian ini bahagian daripada penyakit yang menimpa kepada setiap umat. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dabba ilaikum daul umam, akan menimpa, akan merasuk. Dabba itu menyerap ya. Akan menyerap pada kamu penyakit yang menyerap kepada umat sebelum kamu. Apa itu penyakit? Nabi namakan itu penyakit. Apa nama penyakitnya? Al-hasad wal baghdha. Hasad, dengki dan benci. Ini 2 penyakit yang common terjadi kepada setiap umat. Kemudian kata Nabi menggambarkan penyakit ini adalah fahyal haliqah. Ini penyakit pencukur. Aku tidak mengatakan ianya pencukur kepada rambut, tapi pencukur kepada agama. Yani kalau dah hasad, kalau dah dengki, maka semuanya diterobos, semuanya diterjang tanpa dinilai, tanpa diperhatikan nilai-nilai agama, semata-mata ingin memuaskan dirinya dengan sebab kebencian dan juga hasad dengkinya. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Di hari tiada manfaat harta dan anak-anak kecuali orang yang datang kepada Allah dengan hati yang selamat, hati yang bersih. Dalam hadis ada menyatakan bahwasanya Rasulullah SAW akan berjiran pada sesiapa yang baik terhadap istri dan keluarganya. Bagaimana dengan sang suami yang kasar dan tidak bertimbang rasa pada istrinya? Benarkah seorang suami terhadap istri mempunyai rezekinya juga? Rezekinya menyatakan bahwa Rasulullah akan berjiran pada siapa yang baik terhadap istri dan keluarganya. Secara tekstual, kalau Nabi berjiran dengan orang yang baik kepada ahli keluarganya di akhirat, saya tak pasti hadis itu. Yang saya tahu, khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kamu adalah orang yang paling baik kepada ahli keluarganya, karena saya adalah orang yang paling baik terhadap ahli keluarga saya, kata Nabi.
Adapun orang yang baik kepada ahli keluarganya berjiran dengan Nabi di akhirat nanti, Allahu a'lam, saya tidak dengar atau tidak mengetahui tentang hadis tersebut. Falhasil, Nabi pernah bersabda, Istausu bin nisa'i khaira. Hendaklah kamu terima wasiat aku, wahai laki-laki, untuk berbuat baik kepada ahli keluarga kamu, yakni kepada istri. Fa innahunna awanun, sesungguhnya mereka itu awan. Awan ini dinisbahkan kepada aspek kelemahan yang memerlukan bantuan yang memerlukan kepada bantuan. Saya ingat saya pernah gambarkan di sini atau di tempat lain ya. Dalam Al-Qur'anul Karim Allah berfirman, "Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa." Laki-laki itu qawwam. Ya, qawwam. Apa arti qawwam? Bukannya dimaksudkan kekuatan fisikal. Kekuatan fisikal memang perkara itu tak perlu untuk diberitahukan pun, memang sudah perkara yang jelas. Tapi qawwam di sini kalau qaim itu tegak. Kalau qawwam yang sangat tegak. Yani maksudnya itu umpamanya tiang ini, kalau dia tegak, dia mempunyai beberapa fungsi. Satu, untuk menahan bumbung tak jatuh. Dua, kalau ada orang bersandar tidak roboh. Jadi tegaknya ini tiang menjaga bumbung dan tidak menyebabkan orang yang bersandar pun roboh. Laki-laki bagi perempuan adalah umpama tadi, tiang untuk menaungi, untuk bumbung untuk menaungi, dan sandaran untuk diperlukan oleh perempuan. Oleh hada di dalam ayat tadi Allah tidak menyentuh tentang tanggung jawab laki-laki terhadap perempuan, hanya sekedar nafkah saja, sebahagiannya nafkah. Tapi selebihnya bukan nafkah saja. Coba tengok ayatnya itu. Apa ayatnya itu? Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Laki-laki adalah qawwam, yakni yang tegak bagi perempuan untuk menaungi atau untuk disandari. Bima faddalallahu bihi ba'dahum 'ala ba'dhin. Dengan apa yang telah diberikan kelebihan oleh Allah satu daripada yang lain, wa bima anfaqu min amwalihim, dan daripada infak yang diberikan oleh laki-laki kepada perempuan. Jadi nafkah itu sebahagian daripada qawwam. Tapi qawwam itu bukan nafkah saja, perlindungan, kehormatan perempuan, keselamatannya, tanggung jawab laki-laki, kesehatannya, tanggung jawab laki-laki, kemudian pendidikannya, tanggung jawab laki-laki. Itu semua bahagian daripada tanggung jawab laki-laki yang dinamakan oleh Allah qawwam. Yang dinamakan oleh Allah adalah qawwam. Oleh sebab itu Allah menyatakan laki-laki qawwam, yakni umpama tiang yang menahan bumbung, dan juga tiang yang kalau disandari tidak roboh. Laki-laki bagi perempuan adalah seperti itu. Faham tom? Jadi kalau tentunya tanggung jawab Allah, orang bilang idza zadat taklif zadat tashrif. Kalau tanggung jawab itu makin besar, maka kedudukan pun juga makin tinggi. Jadi kalau laki-laki mempunyai hak yang lebih besar atau mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah, bukan karena jantinanya, tapi karena tanggung jawab yang ditunaikan oleh laki-laki itu, yang tanggung jawab itu satu perintah dari Allah Subhanahu wa taala kepada dia. Yang kalau tidak ditunaikan tanggung jawabnya, hukumannya lebih berat daripada perempuan yang yang tidak menunaikan tanggung jawabnya, karena tanggung jawab laki-laki lebih berat berbandingkan kepada tanggung jawab perempuan. Bukankah dalam Al-Quran yang pertama diperintah oleh Allah laki-laki dulu, baru qu anfusakum wa ahlikum nara, jaga diri kamu wahai laki-laki, kemudian baru ahli keluarga kamu yaitu perempuan dan juga yang lainnya. Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim,
bercerita tentang Nabi Adam dan Siti Hawa. Apa katanya? Wahai Adam dan Hawa, masuklah kamu ke dalam syurga. Makanlah kamu di dalamnya. Jangan sampai iblis mengeluarkan kamu berdua. Jangan sampai iblis mengeluarkan kamu berdua. Yang kalau dia berjaya, maka kamu Adam akan celaka. Fala yukhrijannakuma fatashqa. Iblis jangan sampai mengeluarkan kamu wahai Adam dan Hawa. Kalau berjaya, kamu Adam akan celaka. Kenapa bukan Adam dan Hawa yang celaka? Adam saja yang dikatakan oleh Allah, fatashqa, seorang saja Adam, walaupun yang keluar dua-dua, karena tanggung jawabnya kepada Adam. Sebagai yang bertanggung jawab kepada Siti Hawa. Jadi dalam hal ini, sentuhan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, tanggung jawab rumah tangga adalah kepada laki-laki, maka dengan tanggung jawab yang ditunaikan itu yang menyebabkan hak laki-laki berat di sisi Allah dan kepada istri, bukan karena jantina, tapi karena tanggung jawab yang diberikan oleh Allah kepada laki-laki. Siapakah laki-laki yang terbaik? Adalah yang paling baik kepada keluarganya. Siapa perempuan yang paling baik? Yang paling baik kepada suaminya. Benarkah setiap suami terhadap istri mempengaruhi rezekinya juga? Benarkah sikap seorang suami terhadap istri mempengaruhi rezekinya juga? Allahu a'lam. Yang saya tahu, pernikahan itu bawa rezeki memang. Dalam hadis dinyatakan dalam ayat Al-Qur'an Allah berfirman, "Yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlih." yakni nikah wa ankihul ayama minkum. Nikahkanlah orang yang belum berkahwin. Yakunu fuqara'a, kalau yang belum berkahwin itu awalnya miskin, yughnihimullahu min fadlih, nanti akan dikayakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis dinyatakan, carilah rezeki melalui pernikahan. Dalam majelis walimatul ursi, bolehkah pihak perempuan menentukan jumlah uang hantaran yang perlu diberi oleh pihak lelaki, atau pihak perempuan ridha dengan berapa jumlah yang diberi oleh pihak lelaki? Boleh Habib jelaskan majelis walimatul ursi yang mengikut syariat? Ada dua hal. Yang pertama hantaran, yang kedua mas kawin. Saya tidak pasti di beberapa wilayah yang saya difahamkan, ada beberapa tempat yang menyatukan atau dianggap sama antara hantaran dengan mas kawin. Ada sebahagian tempat yang membezakan antara hantaran dan mas kawin. Yang membezakan antara mas kawin dan juga hantaran, mas kawin hukumnya wajib, namanya mahar, dan itu hak perempuan untuk menentukan seberapa yang dia mahu daripada lelaki yang meminang. Mesti ada persetujuan mas kawin dulu. Mesti ada persetujuan mereka. Dan itu hak kepada perempuan untuk menentukan. Dan tidak ada limit untuk dia menentukan. Seperti mana tiada limit bagi perempuan untuk menentukan, perempuan pun tak berhak untuk memaksa si lelaki bayar sesuai dengan jumlah yang dia minta. Ya, masing-masing bitaradhi, dengan saling meridai satu kepada yang lain, karena masing-masing menjaga haknya. Walaupun digalakan untuk di dalam mas kawin ini, kata Nabi, perkahwinan yang paling barakah adalah yang paling mudah dalam mas kawinnya, yakni memudahkan, karena hakikatnya mas kawin itu hanya bahagian daripada formality untuk menjaga syiar Nabi Muhammad SAW, itu perkahwinan, dan juga menjaga kehormatan daripada tergelincir kepada hal-hal yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Walihada dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, dalam surat An-Nisa, perintah Allah Subhanahu wa taala untuk memberikan mas kawin
kepada perempuan, dan perintah itu adalah hukumnya wajib. Yakni maknanya mas kawin wajib, kecuali kalau perempuan itu menggugurkan hak mas kawinnya. Oke, mas kawinnya aku gugurkan, ya dia punya hak. Ditentukan, katalah mas kawinnya umpamanya dia minta 1 juta, contoh mas kawinnya 1 juta, contoh saja. Kemudian setelah dia berkahwin, aku gugurkan hak aku daripada mas kawin itu, silakan saja, dia punya. Faham dong? Adapun hantaran itu hadiah. Ini kalau yang membezakan ya antara hantaran dan juga mas kawin. Yang membezakan antara keduanya, mas kawin itu saya katakan tadi wajib dan merupakan hak perempuan untuk menentukan berapa, itu hak dirinya sendiri. Seperti mana laki-laki pun tidak dipaksa untuk memberikan sesuai yang dituntut. Kalau sama-sama perempuan menentukan sekian, laki bersetuju boleh teruskan. Kalau perempuan menentukan sekian, lelaki tidak setuju, mungkin ada perundingan. Kalau tidak ada persetujuan, maka masing-masing ikut jalannya sendiri. Tak perlu ada paksaan untuk lelaki itu memenuhi kepada kehendak daripada perempuan. Lebih kurang perumpamaannya, makanya dalam fiqh perumpamaan mas kawin ini umpama orang jual beli. Umpama orang jual beli. Penjual tidak dipaksa beli. Penjual tidak dipaksa untuk menjual, pembeli pun juga tidak dipaksa untuk membeli. Dasar jual beli adalah taradhi. Saya jual barang ini seharga 10 ringgit. Orang yang nak beli, 9 ringgit boleh tak? Tak boleh? Oke lah, pergi. Kalau saya kata, oke 9 ringgit setengah, oke. Ada transaksi yang adanya taradhi. Demikian juga dalam mas kawin, hak perempuan untuk menentukan dan hak laki-laki untuk menyetujui atau akan ada perundingan, itu terpulang dengan persetujuan masing-masing. Kalau yang namanya hantaran dikatakan ianya bahagian daripada hadiah, maka hadiah terpulang kepada yang memberi hadiah. Maka tak ada kelaziman, kewajiban bagi si lelaki untuk memberi sesuai dengan yang diminta oleh pihak perempuan. Contohnya saya nak kereta BMW. Contohnya hantaran. Contoh saja. Si lelaki hanya mampu beli kenari. Dalam hal ini tidak ada paksaan bagi lelaki untuk memberikan sesuai yang diminta. Dan tidak pun juga mesti menawar, karena itu yang namanya hadiah. Saya nak bagi kepada orang, terpulang kepada jenis apa hadiah yang saya akan bagi, berbeza dengan yang namanya mas kawin, karena itu hak kepada perempuan. Yang namanya hantaran adalah sebagai hadiah, itu terpulang kepada laki-laki nak menghantar apa. Walaupun perbincangan perlu koordinasi yang jelas perlu dan untuk mengelak daripada kekeliruan. Akan tetapi saya bahas panjang, tak baca buku nanti ini. Akan tetapi bagi yang mengatakan hantaran bahagian daripada mas kawin, maka itu akan termasuk hak kepada perempuan. Akan termasuk hak kepada perempuan. Kalau hantaran dikategorikan sebahagian daripada mas kawin. Sebahagian al-fuqaha mengatakan hantaran adalah mas kawin juga. Sebab hantaran diberikan ada kaitan dengan perkahwinan. Lagi pula dalam perkahwinan umpamanya, berapa mas kawinnya? 77,7 sen. 77 ringgit, 7 sen. Nilainya adalah amat kecil. Terkadang yang disebut dalam akad itu kecil, hantarannya Masya Allah. Jadi sebahagian mengatakan hantaran itu adalah mas kawin juga, disebabkan oleh karena hantaran ada kaitan dengan mahar atau mas kawin. Alhasil saya bagi gambaran dua pandangan tadi, masing-masing ikut pandangannya apa yang menjadi fatwa, dan perbezaannya hantaran kalau dihantar, tapi apalah panjang lebar nanti.
Nanti adakah boleh dikembalikan atau tidak dikembalikan, kalau tak jadi itu dalam bab fiqh panjang lebar. Jadi saya hanya beri gambaran ringkas saja berkenaan dengan hantaran ya. Ada mengatakan hantaran bahagian daripada mas kawin, maka itu hak perempuan untuk menentukan. Ada mengatakan hantaran itu adalah hadiah, maka terpulang kepada laki-laki untuk memberi hadiah apa saja. Nak bagi hadiah jam, yang perempuan minta jam Rolex, laki-laki suka jam hijrah. Terpulanglah kepada laki-laki itu. Ketika sholat Jumat, mana satu posisi tempat duduk yang paling baik sekiranya tidak mendapat peluang untuk duduk di shaf pertama? Terima kasih. E. Dalam masjid namun shaf belakang. B. Luar masjid namun shaf depan. Pilihan. Doakan kita semua sebagai amin insyaallah. Tentunya kalau duduk di dalam masjid dan luar masjid, of course dalam masjid lebih baik. Dalam masjid adalah lebih baik disebabkan oleh karena dapat fadilah i'tikaf, dapat fadilah al-i'tikaf ya. Kalau termasuk pekarangan, kalau ianya katalah sampai keluar masjid umpamanya, dalam masjid adalah lebih afdal. Walaupun berada di shaf yang belakang. Ini yang mohon doa untuk ibunya ulang tahun, insyaallah panjang umur, sehat walafiat, dalam keadaan diridhai oleh Allah, diberi kekuatan untuk beribadah khususnya bulan Ramadan insyaallah. Buat datuknya sedang nazar, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan rahmat insyaallah. Buat datuk saya, berapa datuk ini nih? Oh, datuk saudara, oke. Buat datuk saya yang sudah 2 minggu sakit, Allah syifaan ajilan, syifaan la yughadiru saqaman wala alaman ya rabbal alamin. Buat saya yang sedang namanya exam, insyaallah sukses dalam examnya, insyaallah muwaffaqin fi dunia wal akhirah. Amin insyaallah. Jika kita menegur seseorang, memberi nasihat, adakah ianya datang daripada Allah Subhanahu wa taala? Bagian daripada hak orang Islam dengan orang Islam adalah nasihat, menasihati. Idza stansahaka fansah lahu. Kalau dia meminta nasihat atau teguran, maka hendaklah ditegur. Kita perlu untuk membudayakan teguran. Kalau ada orang yang dia kalau ada orang yang tak boleh untuk ditegur atau tak layak untuk ditegur, maka orang itu adalah Rasulullah. Akan tetapi Rasulullah pun ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau seseorang itu ditegur, tak boleh tersinggung karena orang yang lebih baik daripada kita pun ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, karena hakikatnya teguran adalah memperbetulkan sikap. Kalau tak ditegur, maka kita tak tahu. Makanya kata orang kalau kita bercermin nampak kita punya muka sendiri. Kalau nampak muka sendiri nampak perfect. Tapi yang tahu kita punya kekurangan adalah orang lain. Bila mana ditegur, hendaklah kita menerimanya. Adakah teguran itu daripada Allah Subhanahu wa taala, datang daripada Allah Subhanahu wa taala? Untuk menegur setiap kehendak yang baik yang terlintas dalam hati dan perasaan untuk dilakukan, maka ianya adalah datang daripada Allah Subhanahu wa taala, sebab ianya adalah perkara yang baik. Hanya cara menegur hendaklah dilakukan secara berhemah supaya yang ditegur tidak marah. Terkadang salah di dalam memilih cara menegur akan menyebabkan orang itu enggan untuk ditegur. Allahu a'lam. Jam berapa sekarang? Jam 11 suku. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Al-Haddad fi kitabih Risalatul Mu'awanah, nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumi fid darin amin. Fasal perihal zakat, ya kan? Yang fasal pertama. Katanya keluarkanlah zakat dengan hati yang baik.
Wahai saudaraku, jika Anda mempunyai harta yang sudah cukup syaratnya untuk dikeluarkan zakatnya, hendaklah Anda mengeluarkan zakatnya dengan hati yang ikhlas, meniatkannya kerana wajah Allah Ta'ala, lalu wang zakat itu diasingkan dan dibagikan apabila sudah sampai waktunya, dan jangan melewatkannya. Jika Anda buat begitu, niscaya akan meluncur ke atasmu pelbagai berkat dan akan bertimpa-timpa jatuh ke atasnya segala jenis kebaikan, dan hartamu pun akan terlindung dari segala macam bala bencana. Jadi hendaklah Anda mengasingkan wang zakat itu untuk dibagi-bagikannya. Jauhi diri dari yang biasa dilakukan oleh anak-anak dunia hari ini, yaitu mereka tiada membezakan zakat dari hartanya sendiri. Tetapi setiap kali dia melihat ada orang yang berhak menerima zakat, diberikan sebagian daripadanya dan cukuplah dia membayar zakat apabila dia telah menunaikan kadar yang wajib ke atasnya. Jangan Anda memakai dari hasil buah-buahan atau buah-buahanmu dan hasil tanamanmu yang telah mencukupi nisab zakat ketika hendak menuainya, dan setelah jelas masaknya, melainkan setelah Anda mengetahui kadar yang wajib dari zakatnya dalam keadaan kering atau sudah masak. Tetapi jika Anda pilih hendak memakannya dari sebuah pohon yang tertentu, maka tidaklah wajib Anda membuat pertaksiran kepada semuanya, melainkan kepada pohon yang tertentu itu sahaja, yakni berapa kadar zakat yang mesti dikeluarkan daripadanya. Apa maksudnya kata-kata ini? Zakat arti bahasanya adalah an-nama. An-nama maknanya berkembang atau bertambah. Zakat juga artinya suci secara bahasa, ya. Zakat diberi nama zakat disebabkan oleh karena harta yang dikeluarkan zakatnya akan bertambah dan akan bersih dan suci. Bertambah maksudnya akan diberkati oleh Allah hartanya bila mana dikeluarkan zakatnya dengan ditambahkan rizki oleh Allah bila mana orang itu mengeluarkan zakat. Suci kepada zakat maksudnya adalah harta yang disimpan itu suci daripada bercampur dengan harta orang lain, yang kalau tak dikeluarkan zakatnya maka hartanya bercampur dengan harta orang lain. Dengan begitu kotorlah harta tersebut. Makanya dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Khudh min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Ambillah harta zakat, yakni daripada orang kaya. Harta zakat itu dapat membersihkan dan mensucikan. Harta zakat dapat membersihkan dan mensucikan. Membersihkan yang dimaksudkan adalah membersihkan daripada bercampur dengan harta orang. Harta zakat, ya kan? Katalah orang punya duit 100.000. Daripada 100.000 ini wajib dikeluarkan zakatnya 2,5%. Berapa? 2.500. Kalau 2.500 ini tak dikeluarkan, sementara 2.500 ini hak siapa? Hak fakir, miskin, 8 asnaf tuh. Ya kan? Kalau tak dikeluarkan, sementara ini hak mereka, ini sudah bercampur dengan kita punya duit. Sementara ini duit orang, hak orang. Maka dalam hal ini, harta yang tak dikeluarkan zakatnya adalah menjadi kotor disebabkan hak orang bercampur dengan hak kita. Oleh sebab itu Allah menyatakan dalam Al-Quran, keluarkan zakat, sesungguhnya harta zakat ini dapat membersihkan dan mensucikan kepada kamu, yakni orang yang hak kepada mereka yang mengeluarkan zakat. Membersihkan daripada bercampur dengan hak orang, mensucikan maksudnya adalah mensucikan daripada bercampur hak orang, membersihkan hatinya daripada sifat kedekut. Jadi kalau orang mengeluarkan zakat, maka akan terhakis sifat kedekut.
dan akan muncul sifat kasihan kepada orang yang susah karena dia mengeluarkan az-zakah. Oleh sebab itu orang kalau mengeluarkan zakat digalakkan yang mengeluarkan zakat itu sendiri memberi kepada orang-orang susah datang sendiri supaya kita tahu, supaya hati ini tersentuh tengok orang susah. Supaya hati ini tersentuh tengok orang susah, maksudnya apa? Supaya kita syukur dengan nikmat yang Allah kasih kepada kita. Dan juga melihat berapa duit yang kita bagi kepada orang berbandingkan jumlah orang yang susah yang begitu banyak. Berapa kita bagi? Mungkin nampak kita keluar 2.500, wih besar ini. Yang susah ada 2.500 juga. Nak dibagi berapa per orang? Kan 1 ringgit. Maknanya satu orang dapat 1 ringgit daripada kita, kan tak ada nilainya itu duit diberi kepada orang tersebut. Sebab bagi kita tengoknya memang keluar 2.500, bagi yang terima. Dengan demikian, bila mana seseorang itu mengeluarkan zakat, hartanya akan bersih daripada bercampur dengan hak orang, dan hatinya akan suci daripada kedekut, dan juga akan menimbulkan rasa kasih sayang dan kasihan kepada orang-orang yang susah. Ini definisi zakat mengikut bahasa. Adapun definisi zakat mengikut fiqh adalah harta yang ditentukan, dikeluarkan dengan syarat yang ditentukan. Yang tidak semua harta ada zakatnya, tapi hanya harta-harta yang ditentukan saja. Emas dan perak, perniagaan, buah-buahan dan tanaman, itu pun terhad kepada korma dan juga anggur. Tidak ada zakat kepada tembikai atau durian, kecuali kalau dia berniaga akan kembali kepada zakat perniagaan. Ada zakat namanya zakat rikaz, harta karun dengan syaratnya. Ada zakat namanya zakat ma'din, kekayaan bumi daripada emas dan juga perak. Dan ini terhad kepada jenis emas dan perak dan tidak kepada intan permata. Orang punya intan permata wajib zakat atau tidak wajib zakat? Tidak wajib zakat. Kecuali kalau dia berniaga permata, baru dia wajibnya zakatnya karena perniagaannya, bukan karena intan permatanya. Kalau dia punya emas, wajib dia punya zakat. Faham tuh? Bagaimana dengan emas yang disimpan? Kalau emas yang disimpan itu adalah emas yang sebagai perhiasan, dan simpanannya itu mengikut kadar yang yang wajar, maka dalam hal ini tak wajib mengeluarkan zakatnya. Tapi kalau dia simpan emas untuk perhiasan, berapa emasnya? Emasnya 100 kilo. Contoh, dia simpan emas untuk perhiasan 100 kilo, ya wajib zakat walaupun punya simpanan 100, walaupun jadikan perhiasan, tetapi lebih daripada kewajaran. Kewajaran itu diukur kepada berapa agaknya nilai kadar gram emas perhiasannya dipakai oleh kaum wanita di kawasan itu, berapa kewajarannya. Maka selebihnya kalau sampai kepada nisab, maka dia wajib untuk mengeluarkan zakatnya. Falhasil, ini definisi zakat. Diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada tahun kedua daripada hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kata Imam Al-Haddad di sini mengatakan bahwasanya hendaklah Anda mengeluarkan zakat dengan hati yang ikhlas. Jangan merasa terpaksa mengeluarkan zakat. Jangan merasa pula berjasa ketika mengeluarkan zakat. Mesti dengan ikhlas dan juga dengan hati yang tulus melakukannya karena Allah Subhanahu wa taala, dan tidak merasa berjasa kepada orang, karena yang dikeluarkan itu bukan ihsan daripada kita kepada orang, itu memang hak orang itu yang Allah tentukan, yang Allah perintah kita untuk bagi. Beza zakat dengan sedekah. Sedekah ihsan daripada kita kepada orang, kita beri. Tapi zakat hak orang itu, hanya hak orang itu ada pada kita. Macam kita punya barang, kita titipkan kepada orang lain. Satu hari dia minta, mana barang aku? Maka diberikan. Yang memberikan itu memberikan hak orang yang punya. Zakat hak fakir miskin, hak asnaf yang sudah
ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga yang mengeluarkan zakat jangan merasa berjasa kepada yang menerima zakat, karena yang menerima zakat karena itu adalah duit, karena itu harta mereka yang ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Yakni seakan-akan macam kalau seseorang bagi kepada orang lain, ini duit 100.000, 2.500 bagi kepada 8 orang tuh. Dia dapat berapa? Daripada 100.000 lah 97.500, ya kan? Dia dapat 97.500, 2.500 untuk orang yang susah tadi, kan terpulang kepada yang bagi duit itu untuk bagi kepada sesiapa yang dikehendaki. Ini Allah bagi kepada dia duit. Kata Allah sebahagian 2,5% ini milik mereka 8 asnaf tuh. Paham tuh, lebih kurang macam tuh zakat yang menjadi hak kepada fakir miskin. Maka diberikannya secara ikhlas dan tidak merasa berjasa kepada orang yang menerima az-zakat. Perkara yang kedua yang perlu diperhatikan dalam mengeluarkan zakat, mengasingkan harta zakat daripada harta kita. Artinya kita ada duit, yang perlu untuk diperhatikan juga dalam zakat ini adalah syaratnya. Yang pertama nisab. Apa itu nisab? Kadar minimum kepada harta yang bila mana sampai kepada kadar itu akan dikira selama setahun untuk dikeluarkan pada masa tahun hadapan di waktu yang mana dia sudah mempunyai kadar tersebut pada awalnya. Contohnya seseorang mempunyai duit sebanyak 100.000 bermula bulan Muharram. Sementara 100.000 itu sudah lebih daripada nisab. Nisabnya berapa ikut saya ingat ada beberapa wilayah agak berbeza dari segi kadarnya. Ada mengatakan 85 gram emas, ada mengatakan lebih. Katalah kalau 85 gram atau 90 gram emas, kadar nisab kepada zakat. Berapa per gramnya harga emas itu, kalikan kepada batasan minimum 85 atau 90. Ikut masing-masing punya wilayah ketentuannya itu berapa ya. Kalau 90, maka kalau 1 gram harganya 100, maka kalikan 90. Jadi berapa? 100 kali 100 kali 90. 100 kali 90 berapa? 900. 90.000. Ya kan? 9.000. Allah matematik fail gitu nih. Katalah kalau zakatnya itu batasan nisabnya 100.000. Katakan kalau batasan nisabnya 100.000. Orang yang dia punya duit kurang daripada 100.000 tak wajib mengeluarkan zakat karena batasan minimumnya 100.000. Tapi nilainya itu dinilai dengan emas ya. Emasnya kadarnya ikut dia punya gram berapa. Contohnya kalau 90 gram per gramnya adalah 100, kalau 10 gram jadi 1.000, kalau 90 gram jadi 9.000. Daripada 9.000 itu, ini contoh ya, contoh 9.000 dikeluarkan 2,5%. Kalau memang kekal duit itu hanya jumlahnya 9.000. Saya punya duit 10.000 bulan Muharram. Ini sudah cukup nisab atau tidak? Cukup, karena ukurannya ini contohnya kalau nisabnya 9.000. Kalau saya punya 10.000 lebih kan? Saya mulai daripada bulan Muharram saya ada duit 10.000. Sebelum itu saya tak ada duit sebanyak itu. Bulan Muharram saya ada duit 10.000. Maka di sini sudah bermula kepada saya untuk dikira duit saya bermula daripada bulan Muharram tadi. Karena pada bulan itu saya ada duit lebih daripada nisab. Yani nisab ini batas minimum kepada harta seseorang yang wajib dikira untuk mengeluarkan zakat. Namanya nisab. Saya ada duit berapa? 10.000 bulan Muharram.
bulan Safar, Rabiul Awwal. Ini bulannya bukan ikut bulan Masehi ya, ikut bulan Hijri, ikut bulan Hijri. Syarat yang kedua kepada zakat berlalu 1 tahun. Tadi yang pertama adalah nisab, yakni batasan minimum tadi. Yang kedua berlalu setahun. Bila kiraan setahun ini bermula daripada saya punya duit. Kalau saya punya duit bulan Muharram, ya dikira bulan Muharram sampai Muharram tahun depan. Muharram tahun depan, duit saya tetap 10.000. Maka di sini masih jumlah duit saya kekal melebihi daripada nisab. Saya wajib keluarkan 2,5% daripada 10.000. Oh tak, tahun depan berlalu setahun duit saya jadi 100.000. Cukup nisab atau lebih? Terlebih sangat. Daripada 10 menjadi 100. Oh juga saya kena keluarkan 2,5% dari 100, bukan dari 10. Daripada 100.000, bukan daripada 10.000. Jadi falhasil kiraan nisab bermula daripada saya cukup duit sampai kepada batasan minimum saya kena keluarkan zakat, dikira bila bulan saya punya sampai setahun. Tahun yang akan datang berapa jumlah duit yang ada dengan saya dikeluarkan 2,5%. Ini kalau terkait dengan zakat harta. Nanti zakat perniagaan ada pembahasannya panjang lebar. Karena ditengok barangnya apa dan pertanian pun juga akan disebutkan di sini. Alhasil syarat yang utama kepada zakat yang pertama adalah nisab, batasan minimum. Apakah batasan minimum adalah mengikut emas kalau ikut dahulu 200 dirham atau 20 dinar. Lebih kurang kalau emas 85 gram atau lebih sedikit daripada itu. Berapa kiraan per gram kepada emas kalikan 85 atau lebih daripada itu mengikut harga emas semasa. Mengikut harga emas semasa. Itu kadar minimum kepada zakat. Yang kedua, tunggu setahun. Bermula daripada dia punya duit itu tunggu setahun, maka pada tahun yang bila mana sudah berlalu kepada duit itu setahun dan duit itu masih kekal sampai kepada nisabnya atau lebih, maka wajib dikeluarkan zakatnya 2,5%. Taib. Kemudian kata Imam Al-Haddad mengatakan di sini lalu uang zakat itu diasingkan. Yang pertama diasingkan, maksudnya kita dah tahu duit kita katalah 100.000. Saya kena keluarkan zakat 2,5%, yaitu berapa? 2.500. 2.500 itu saya kena asingkan dulu. Dari situ baru dikeluarkan zakatnya kepada sesiapa yang ingin diberikan. Ini kalau dia mengagihkan zakat sendiri. Berbeza kalau zakat itu diserahkan kepada badan zakat untuk pengagihannya. Kemudian kata Imam Al-Haddad, kalau anda berbuat begitu maka rahmat dan ganti akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kata beliau juga mengingatkan jadi hendaklah anda mengasingkan wang zakat itu untuk dibagi-bagikannya. Jauhi diri dari yang biasa dilakukan oleh anak-anak dunia hari ini, yaitu mereka tiada membezakan zakat dari hartanya sendiri. Yani macam mana? Setiap kali melihat ada orang yang berhak menerima zakat, diberikan sebahagian daripadanya, terus sampai dalam poketnya ambil macam ni, tanpa dia ada niat zakat, tanpa diasingkan daripada duit zakatnya. Baik kalau zakat yang akan dikeluarkan itu diasingkan daripada duit kita, baru daripada situ dia diagihkan kepada yang berhak untuk menerimanya. Apa tujuannya? Agar supaya kita tahu berapa duit kita bila mana sudah diasingkan daripada zakatnya. Zakatnya sudah diasingkan, maka ini duit kita. Jangan anda memakai dari hasil buah-buahanmu dan hasil tanamanmu yang telah mencukup nisab. Macam mana? Tadi di antara zakat, ada zakat namanya zakat buah-buahan kan? Zakat buah-buahan ini ada dua, korma dan juga anggur. Tidak ada zakat kepada nanas ataupun kepada nangka, kecuali kalau diniangkakan akan jadi zakat perniagaan. Alhasil begini,
orang yang mempunyai tanaman korma dan anggur, korma dan anggur, maka buah-buahan ini wajib dikeluarkan zakatnya. Wajib dikeluarkan zakatnya. Pada korma, kalau seorang mempunyai kebun korma dan mencecah kepada nisab juga, batasan minimum khamsatu awsuq. Bila mana sampai kepada masa untuk berbuah, maka tuan empunya tanaman tak boleh untuk menuai dan menjual kepada buah kormanya itu, melainkan sudah dipastikan terlebih dahulu berapa hak orang fakir miskin daripada zakat korma yang dipunyai olehnya. Ya, di buah itu masih ada di pokoknya, dipanggil orang yang pakar untuk menilai kuantiti daripada buah korma yang ada di pokok. Dulu memang ada orang pakar, sampai sekarang pun ada juga. Jadi namanya al-kharas. Al-kharas itu orang akan tengok korma ini, katalah ada 100 pokok contohnya, dan masing-masing sudah berbuah, dan dia tahu, oh ini kadarnya sekian kilo, yang ini kadarnya sekian kilo, ini kadarnya sekian kilo, daripada 100 pokok itu. Nanti kalau dikalkulit secara keseluruhan, oh ini jumlahnya katalah 1 tan. Bila mana sudah diketahui ini kadar semua 1 tan, dikeluarkan 1/10 untuk zakatnya. Dan itu dilihat, Allah, nak panjang zakat ceritanya Allah. Tengok nanti di korma ini ketika dibasahi dengan air hujan atau dia sendiri yang menyiram, dia ada detail terperinci. Saya kalau explain pening semua, sepun nampak semuanya pening. Jadi saya bahas kepada to the point saja ya. 1/10 atau separuhnya lagi. Tengok daripada disiram guna air hujan atau dengan dia sendiri yang mengeluarkan duit untuk menyiram korma itu supaya subur. Falhasil, sebelum tuan empunya kebun korma itu memetik korma, menuai korma, hendaklah terlebih dahulu dipastikan berapakah hak fakir miskin daripada korma tadi itu. Karena korma itu wajib dikeluarkan zakatnya sebelum diambil untuk dijual, untuk dimakan. Diperhatikan dulu berapa peruntukan untuk fakir miskin. Dah tahu, setelah itu silakan ambil, nak bagi hadiah, nak jual. Tak mengapa, disebabkan apa? Disebabkan dah diketahui berapa hak fakir miskin daripada korma yang dipunyai olehnya. Ini kalau dia ingin menuai korma tersebut, hendaklah diperhatikan menuai untuk dijual ataupun untuk diberikan, hendaklah dipastikan terlebih dahulu berapa hak fakir miskin. Tapi kalau dia, kata Imam Al-Haddad, orang itu nak ambil daripada 1 pokok saja, kormanya sudah berbuah pokoknya, kemudian dia nak makan korma, sementara ini buah korma masih dalam kategori wajib dikeluarkan zakatnya, maka kalau dia ambil bukan 1 tangkai, yang besar lah, yang banyak lah sekali, tandan, maka diambil, ditimbang dulu tandan, 1 tandan tuh, oh ini banyaknya 10 kilo contohnya, maka dia dah tahu 1/10 daripada 10 kilo untuk fakir miskin, lepas itu dia makan. Nanti tambahkan dengan yang lain, walhasil jangan ada 1 korma pun yang tidak sampai kepada orang fakir miskin. Paham? Lebih kurang macam itulah. Walhasil hak fakir miskin kena mesti ditunaikan, sehingga itu pokok korma walaupun kita punya sendiri, kita tak boleh bagi kepada orang kecuali sudah dipastikan terlebih dahulu berapa hak fakir miskin. Ini yang dimaksudkan tadi di sini, katanya melainkan setelah Anda mengetahui kadar yang wajib daripada zakatnya dalam keadaan kering, korma itu masih di atas, masih kering, atau dalam keadaan sudah masak, yakni sudah mulai antara korma ini kan kalau kering masih balah, masing-masing rasanya ada yang sudah mulai memasak, mulai coklat warnanya, namanya rutab. Nanti satu hari dengan adanya musim panas, angin kencang panas menjadikan korma itu jadi masak dan warnanya coklat secara keseluruhan.
Tetapi jika Anda pilih hendak memakannya dari ini, tengok ya. Tetapi jika Anda pilih hendak memakannya, yakni makan korma, dari sebuah pohon yang tertentu, maka tidak wajib Anda membuat pentaksiran kepada semua, sebab nak makan dan hanya dari satu pokok, melainkan kepada pokok yang tertentu itu saja. Taksirannya kepada pokok yang dia nak makan korma daripada satu pokok itu, tetap juga ditaksir supaya kita tak makan apa yang menjadi hak kepada fakir miskin, walaupun korma itu kita punya. Karena yang namanya zakat adalah hak fakir miskin. Paham ya? Saya tahu pening pun ya, memang. Alhasil zakat ini adalah kena mesti ditunaikan karena menjadi hak fakir miskin. Jangan coba membuat helah dalam perkara zakat. Ini pun manusia nakal kadang-kadang yang dia menggunakan helah untuk lari daripada zakat. Macam mana? Katanya, ketahuilah bahwasanya sesiapa yang membuat helah untuk melarikan zakat dengan cara menghebah dan sebagainya, ataupun dia memberikan zakat itu kepada orang-orang yang tidak berhak menerima zakatnya, padahal dia mengetahui, ataupun dia memberikan zakatnya menurut keinginan hawa nafsunya, seperti orang yang memberikan zakatnya kepada orang yang dia ada maslahah atau manfaat yang segera dengan orang itu, maka dikuatiri dia tidak akan meninggalkan dunia ini sehingga dia akan diseksa terlebih dahulu oleh Allah dengan harta itu sesuai dengan firman dan sesuai dengan bunyi firman-Nya, wala adzabul akhirati akbaru law kanu ya'lamun. Ingatlah bahwasanya siksa di akhirat itu adalah lebih berat jika mereka benar-benar mengetahui. Macam mana? Seseorang punya duit banyak. Zakat ini kan 2,5%. Kalau seseorang ada duit 10.000, maka 250 ringgit. Ya. 25 ringgit. Taklah. 250 ringgit. Kalau 10.000. Kalau 10.000, kita keluar duit 2,5%, 250 ringgit. 2,5% daripada 10.000. Kalau 100.000, 2.500, kita boleh dapat motosikal. Kalau kita punya duit 1 juta, 25.000, dapat kereta second hand. Kalau kita punya, kalikan, semakin banyak duit, 2,5%-nya itu akan menjadi banyak. Dan seseorang yang imannya kuat, yang namanya manusia ini cinta kepada harta, sifat semula jadi. Ada orang tak suka duit? Semua orang suka duit. Dan di sini letak cabaran kepada orang beriman antara sukanya kita kepada duit dan mana yang dahulukan antara duit yang kita suka untuk kita nikmati dengan perintah Allah kepada kita untuk memberikan duit kepada orang. Lebih-lebih lagi kalau duitnya itu dalam jumlah yang besar. Paham Tom? Kalau duitnya 100 juta, berapa kita kena keluarkan duit itu daripada 2,5%? 100 juta lebih kurang 250.000. Ya kan? Dapat rumah. Kalau 1 billion, 2,5 juta zakat. Falhasil 2,5% daripada jumlah harta yang dipunyai. Dan ini adalah harta yang kalau dikeluarkan zakatnya banyak perkara terselesaikan. Bagi yang mengeluarkan zakat, sebagaimana saya katakan tadi, hartanya dibersih dan hatinya dijaga oleh Allah, dan masyarakat yang susah jadi tidak lagi susah. Kalau di zaman baginda Rasulullah SAW, beberapa orang dihantar untuk pergi mengambil zakat. Awalnya dihantar pergi ke Yaman, Mu'adz bin Jabal. Kemudian satu masa tahun itu ambil zakat daripada orang-orang kaya diberikan kepada orang miskin. Tahun demi tahun ternyata
Mu'adz bin Jabal yang awalnya datang pergi ke Yaman untuk mengambil zakat dan dikembalikan harta zakat kepada orang fakir di situ, ternyata satu hari itu dia pergi menagihkan harta zakat, kemudian ada lebihan dibawa balik ke Madinah. Kemudian ditanya kenapa dibawa balik dan tidak dibagi kepada fakir miskin di situ, katanya semua dah dapat, ini lebihan. Apa maknanya? Jumlah fakir miskin di sana berkurang. Dan itu adalah objektif juga utama kepada zakat, mengurangkan kadar kemiskinan kepada orang miskin. Kan ini juga yang, bukankah ada slogan kita nak membentras kemiskinan kan? Salah satu usahanya pendidikan, salah satu usahanya diajarkan skill-skill tertentu, salah satunya juga ya zakat juga itu. Supaya daripada duit yang diberikan dijadikan modal, dia kerja, dia belajar, supaya tidak lagi menjadi miskin. Faham tom? Tahun berikutnya berlipat kali ganda duit zakat dibawa balik. Maknanya kemiskinan pun semakin berkurang dan kemampuan semakin meningkat. Faham tom? Hada berkenaan salah satu dari objektif az-zakat. Orang yang melihat duitnya besar, nak keluarkan duit tadilah kata orang nak keluar duit 2,5 juta zakat. Bukan 2,5 juta rupiah, 2,5 juta rupiah. 2,5 juta ringgit. Nah, kalaupun dolar ataupun euro, maka ini bukan mudah bagi seseorang kalau bukan dia orang yang beriman betul-betul, dia mendahulukan perintah Allah Subhanahu wa taala, dan manusia secara sifat semula jadi adalah cinta kepada dunia, cinta kepada harta. Faham dong? Oleh hada menjadi cabaran kepada seseorang untuk mendahulukan mana adakah hartanya atau perintah Allah Subhanahu wa taala. Sebagian orang cari helah, apa dibuat? Duitnya daripada dikeluarkan 2,5 juta untuk zakat, maka duit itu dia buat hebah. Saya hebahkan duit saya kepada istri tercinta saya Fulana binti Fulan. Maka dia sign, bagi. Di sini duit itu sudah berpindah hak daripada suami kepada istri. Sekarang suaminya miskin, kalau tak punya duit, duitnya tadi itu ada dah hebat dah. Menjadi hak kepada istrinya. Istri wajib keluarkan zakat atau tidak? Belum lagi, sebab belum 1 tahun dia baru dapat duit tu jatuh daripada langit, terus dapat 1 juta tadi atau sekian banyak. Baru dia bermula untuk dikira nisabnya supaya tunggu setahun bermula dia terima duit daripada suaminya. Setelah itu dah lama berlalu, istrinya tulis, saya hebahkan duit sekian ini kepada suami tercinta saya. Patah balik bagi suaminya. Secara hukum hebah, suami boleh hebah kepada istri, istri boleh hebah kepada suami. Tapi karena nawaitu di dalam lari daripada zakat, ini yang jadi problem. Jadi guna hukum dalam syara untuk mengabaikan hukum syara. Nak tipu kepada yang memberi hukum. Faham dong? Tak ada orang lebih jahil daripada orang nak tipu kepada Allah Subhanahu wa taala dalam hukum hakamnya. Tapi ada yang berbuat begitu, bukan tak ada. Kadang-kadang bagi zakat kepada orang, ini orang kalau tak bagi zakat dia mesti bikin pening kepala aku, nanti hutang apa tak bayar, aku bagi zakat kepada dia supaya tetap bikin runsing kepada aku. Kalau ada niat pada pemberian zakat karena ada maslahah, kepentingan, maka dalam hal ini perlu diperbetulkan niatnya ketika memberikan zakat. Zakat hak orang, tak ada kepentingan apa-apa daripada yang memberi zakat kepada yang menerima zakat. Faham dong? Jika beginilah hal keadaan orang yang mengeluarkan zakatnya tidak mengikut wajah yang ditunjuk oleh syarak, maka bagaimana pula dengan hal keadaan orang yang tidak mengeluarkan zakatnya sama sekali? Waliyadzubillah. Firman Allah Ta'ala, ulaika alladzina ishtaraw ad-dalalata bil huda fama rabihat tijaratuhum wa ma kanu muhtadin. Mereka itulah orang-orang yang memilih kesesatan daripada petunjuk Allah, maka tiadalah beruntung perniagaan mereka dan mereka tiada akan mendapat petunjuk. Sebagian orang tak peduli.
Saya wajib zakat, tak wajib zakat, punya duit, tak kesat, tak mau belajar pun juga. Nanti saya belajar wajib pula bayar zakat. Lebih baik tak belajar zakat, dikata. Seakan-akan tak tahu hukum zakat, dia terlepas daripada tanggung jawab kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tanggung jawabnya dua kali ganda. Tanggung jawab tak keluar zakat, tanggung jawab tak nak belajar ilmu yang wajib kepadanya. Dosanya dua kali. Nah, orang tak keluarkan zakat tahu dia zakatnya wajib, dia dosa besar. Tapi orang tak keluarkan zakat karena tak mau belajar zakat, dosanya dua kali. Dosa tak mau belajar, dosa tak keluarkan zakat. Dan orang tidak mengeluarkan zakat di zaman Sayyidina Abu Bakar Siddiq, tengok dalam ayat ini, telah ditetapkan bahwa orang yang menahan zakat itu sama seperti orang yang meninggalkan salat dari segi keburukannya. Khalifah Abu Bakar radhiyallahu anhu, Siddiq radhiyallahu anhu telah memerangi para penahan zakat pada zamannya, dan dia menamakan mereka dengan ahli riddah, yakni orang keluar daripada agama, yakni kaum murtad yang keluar daripada agama Islam. Sebab apa? Mengingkari kewajiban zakat. Dia beza ya, orang tak keluarkan zakat karena ingkar kepada kewajiban zakat, dengan orang tak keluarkan zakat karena dia kedekut nak keluarkan zakat. Yang ingkar kepada zakat dengan mengatakan zakat tak wajib, ini murtad. Yang dia tak keluarkan zakat karena dia kedekut, maka dia termasuk orang yang fasik. Nah, sabar. Saya kena ada 1 jam lagi, saya kena explain sebab saya nak bahaskan tentang pendapatan daripada berbagai aspek ya. Pembahasan ulama berkenaan dengan zakat pendapatan itu sendiri, baik dari segi hukum generalnya dan praktikalnya. Maksudnya adakah zakat itu zakat pendapatan walaupun pendapatannya pada setiap bulan tak mencukupi nisab, tapi akan dikatakan mencukupi nisab kalau dikira dalam setahun, itu menjadi pembahasan juga antara ulama. Atau dikira permulaan zakat mesti dia punya duit cukup nisab dulu baru dikira, itu pun juga menjadi pembahasan kepada ulama. Jadi nak jawab terlalu ringkas tak akan sampai kepada tujuannya. Tapi saya ingat mengenai zakat pendapatan daripada badan zakat sendiri sudah memberikan uraian, dan itu yang menjadi ketetapan di masing-masing wilayah yang ada hak otoriti untuk dipatuhi kepada masyarakat. Allahu a'lam. Dah sampai kepada bab zakat al-fitrah. Nah, jam berapa sekarang? Pukul 11.55. Ada yang mau tanya? Mana lebih baik kita membayar zakat kepada pusat zakat atau terus memberi kepada asnaf? Jika boleh bagi terus kepada asnaf, berapa kadar bagi setiap orang asnaf itu? Kalau seseorang pensiun terima contohnya 100.000, perlu tunggu setahun baru bayar zakat atau bila terima sahaja pada kadar zakat? Naam. Soalan yang pertama, mana yang lebih baik mengeluarkan zakat melalui badan zakat atau sendiri? Saya ingat di badan PPZ sendiri yang saya difahamkan, karena badan zakat adalah badan yang resmi dan mengendalikan tentang zakat, serta mereka ada data, dan intinya kepada zakat itu sampai kepada si penerima. Mungkin dari segi dari segi tepatnya berdasarkan dengan
lengkapnya data pengagihan, badan zakat adalah mempunyai kelengkapan itu semua. Dan juga yang kedua, saya ingat daripada pihak badan zakat sendiri memberikan peruntukan kepada kita untuk mengambil sebahagian daripada zakat yang kita nak keluarkan untuk kita agihkan sendiri, mungkin kepada kerabat-kerabat yang susah daripada ahli keluarga kita, kan? Dan itu adalah yang diutamakan, ya, memberi zakat kepada ahli keluarga yang bukan nafkahnya wajib kepada kita. Ini keluarga, maksudnya keluarga jauh. Maksudnya keluarga jauh itu bukan mak bapak, kita nak bagi zakat kepada mak bapak, tak boleh. Nak bagi zakat kepada anak, tak boleh. Adik beradik tengok, kalau adiknya itu perempuan, sementara yang laki-laki bertanggung jawab, maka dia tanggungnya untuk memberi nafkah kepada adik perempuannya. Tapi kalau adik beradik laki-laki atau perempuan dengan perempuan yang satu susah, maka boleh memberikan zakat kepada adik-beradik, karena bukan merupakan satu kewajiban nafkah kepada mereka. Dilihat dalam syarat siapa yang wajib nafkahnya, yang ke atas dan ke bawah, yakni ke atas mak bapak, nenek, atau wajib nafkahnya kepada anak atau kepada cucu. Faham dong? Hadza tak boleh. Tapi kalau zakat kepada keluarga dekat, sepupu, anak saudara, yang susah, maka dalam hal ini diperbolehkan memberi zakat kepada mereka, sehingga di sini dapat 2 kali pahala zakat dan pahala silaturahim. Salah seorang sahabat Nabi bernama Abdullah bin Mas'ud, istrinya seorang yang kaya. Kemudian istrinya mengatakan kepada Abdullah bin Mas'ud, saya nak keluarkan zakat. Kata Abdullah bin Mas'ud, baik zakat engkau bagi kepada aku, sebab aku susah. Kata istrinya mengatakan, kau suami aku, mana boleh suami terima zakat daripada istri. Kata Abdullah bin Mas'ud, yang tak boleh istri terima zakat daripada suami, sebab nafkahnya istri wajib kepada suami. Katanya istrinya mengatakan, biarkan aku tanya dulu kepada Nabi. Tengok dia pastikan dulu sumber informasi, jumpa dengan Nabi SAW. Di rumah Nabi yang jaga pintu adalah Bilal. Kata istrinya Abdullah bin Mas'ud, namanya Zainab. Bilal bagi tahu kepada Rasulullah, ada seorang perempuan di hadapan bertanya apa hukum istri bagi zakat kepada suami. Tapi jangan bagi tahu kalau yang tanya adalah aku. Yakni karena nak menjagalah kehormatan supaya tak nampak macam istri bagi kepada suaminya, kan nak jaga air muka suami juga. Maka kata Bilal, pergi jumpa dengan Nabi SAW. Ya Rasulullah, ada seorang perempuan di hadapan bertanya apa hukum istri bagi zakat kepada suami. Kata Nabi, perempuan itu siapa? Kata Bilal, Zainab. Dibagi tahu, tapi Bilal pun cerdik, karena tak dibagi tahu Zainab siapa, bagi tahu Zainab saja. Sementara di Madinah pun ramai orang yang namanya Zainab. Nabi pun lebih cerdik, Zainab yang mana satu? Bilal tak boleh tipu dah. Kata Bilal, Zainab istrinya Abdullah bin Mas'ud. Kata Nabi bagi tahu kepada dia, dia dapat 2 kali ganda ganjarannya. Ini pahala zakatnya wajib dan diberikan kepada orang yang paling dekat dengannya sebagai silaturahim. Maka memberi zakat kepada keluarga yang tidak wajib nafkahnya adalah diutamakan, supaya dia pun juga mendapat bahagian daripada zakat yang kita berikan kepada fakir miskin. Kalaupun kepada orang mungkin fakir miskinnya kita tak kenal, kita bagi, takkan fakir miskin yang ada hubungan kerabat dengan kita tak bagi daripada zakat kita, maknanya mereka pun berhak juga untuk mendapatkan zakat daripada kita juga, ya. Adapun yang kedua berkenaan dengan ini uang pensiun, maksudnya ini kan kalau dia dapat KWSP kah? Bukan? Lain? Nah, saya tak berani cakap yang ini disebabkan oleh karena ada fatwa yang sudah disebutkan di Kedah dan
di beberapa tempat termasuk di Selangor juga saya asyurkan rujuk kepada fatwa yang sudah digeserkan supaya seragam dan serasi apa yang menjadi ketetapan dalam masalah uang hadiah seperti ini, termasuk KWSP dan seumpamanya. Allahu ta'ala a'lam bis-shawab. Ada yang mau tanya lagi? InsyaAllah mudah-mudahan tadi yang ada menghantarkan kepada kita kertas untuk kita mendoakan kepada ibunya yang sedang merayakan ulang tahunnya. Mudah-mudahan diberi panjang umur oleh Allah, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kekuatan untuk beribadah sampai kepada bulan Ramadan insyaallah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan rahmat, kasih sayang dan kelembutan serta lutuf kepada datuk saudara salah seorang jamaah di sini yang sedang nazak, dan salah seorang juga yang sedang sakit daripada datuknya. Mudah-mudahan diberi sehat walafiat dan yang akan menghadapi exam, mudah-mudahan sukses dalam examnya insyaallah. Allahumma rabban nas adhib anna anhum al-ba's ishfi anta syafi wa afi antal muafi la shifaa illa shifaa'u shifaa'an la yughadiru saqaman wa la alaman ala hadzani kullu salah syamana kharudan wal akhirah. Allahumma barik lana fima baqiya min sya'ban wa ballighna ramadan wa a'inna ala siyam wal qiyam wahfadna min al-atham ya azizu ya allam ya arhamar rahimin. Ala hadzani kullu salah syamana kharudan wal akhirah wa la hadratin nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ya awwalal awwalin wa ya akhiril akhirin wa ya dzal quwwatil matin ya rahmanul masakin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim, tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahtum fiha salam. Wa akhir da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Selamat berpuasa dan menyambut hari raya Idul Fitri. Awal-awal dah bagi tahu dulu dah. Kalau bagi pada pusat tahfiz, apa hukumnya? Ini pun juga sama. Saya rasa di Jabatan Mufti pun juga mengeluarkan fatwa berkenaan dengan zakat yang diberikan kepada NGO atau kepada sekolah-sekolah tahfiz, ya. Rujuk kepada Jabatan Mufti. Walaupun dari beberapa pandangan juga yang mengatakan bahwasanya zakat hendaklah diserahkan kepada asnaf, yakni hand by hand, dan sebahagian tempat yang mengambil fatwa bahwasanya zakat boleh diberikan kepada NGO ataupun kepada kepada sekolah madrasah tahfiz, diambil daripada aspek firman Allah Subhanahu wa taala fi sabilillah, termasuk dalam kategori itu. Walaupun ada pandangan yang lain yang mengatakan fisabilillah dikhaskan kepada orang berjihad sahaja, sementara pandangan yang kedua yang banyak dipakai juga di sini lebih mengeneralkan, yang dimaksudkan fisabilillah adalah termasuk orang-orang yang giat dalam berdakwah ataupun mencari ilmu. Falhasil hal yang seperti ini baik dirujuk kepada Jabatan Mufti untuk lebih supaya tak ada banyak pandangan jadi bingung, jadi pening orang. Baik ambil kepada fatwa yang sudah digeserkan, tentunya Jabatan Mufti sendiri bertanggung jawab penuh kepada setiap fatwa yang dikeluarkan. Wallahu a'lam.